Orang bilang usaha harus modal besar, harus punya toko, harus punya gudang. Tapi saya penasaran, kenapa banyak orang bisa jual cat tembok, sementara bahan-bahannya sebenarnya bisa dibeli sendiri. Dan yang lebih mengejutkan, saya cari pembeli pertama bukan dari toko. Saya cuma print tulisan di kertas HBS. Lalu saya tempel di pinggir jalan. Yang penting bisa Dan dilihat orang. ternyata Karena waktu telepon itu, benar-benar saya masuk. benar-benar